ka ṭhahnemngaina leiin, tulai ei buoipui COVID-19 le inzawm hin awareness le thil tlawmte ei hriet poimaw um ka hei hril nuom a nih. Kei COVID-19 le inzawmin thei tawpin hma ka lak lai zingin, keini sungkuoin COVID-19 leia vangduoina kan i tuok hi a inthawk hin ei rengin tu khawmin tuok ta naw inla ti hi ka nuom leia hi hun hi ka hung lak a nih ti kha mi hriethiem unla. Thawkkhat kha COVID-19 leiin Manipur hi him angin ei ngai ta a. Kha khan a sawrkar tieng khawm ni sienla, a mihriem, a public, general public khawm ni inla, ei inthlada em em el a, him angin ei ngai a. Amiruokchu tun thu thar a hung um nawk a, second wave ti el chau khawm ni ta lovin, strain dang dang, hi COVID virus, 19 virus hi a chalak em em a, a thawk dan khawm hi a chi hi a hung suk danglam ṭan a. Chu laia ei hriet ding chu, a hma khan chu hi hrik hi hnaite chauin ei inkai thei a nih ti kha a na. A na chu tu ruokin chu World Health Organization khawmin airborne disease angin a hung pawm nuom vang vang ta a, chu umzie chu hnaite ni ta loin a hrik hi thlin phur a ta, hla taka um a khawm ei inkai thei ding ang tluka ngai a hung ni ta pei a. Chuleiin hrik thar a ni leiin, research thaw lai zing a ni leiin, nakie ta ei pastor pa thuhril kha ka kalna ni chak lovin, eini tieng khawm thei tawpin ei inhumhimna chu chang ei lak ding a nih. Chu chu Pathienin mal a sawm ding a nih. COVID-19-a thi ding a mi tiin chun ieng angin inhum tum inla khawm thi tho ei ti kha ei amen full naw nih. Maw, ei thina ding chu Pathien kuta um a ni lai zingin, eini tieng khawm chang ei lak a poimawin ka hriet a. Chuleiin ei pastor pa khan ngai naw tieng mi lo ngai pek naw sienla. Tuhin strain thar thar a hung inthlak danglam a. Chun chu le inzawmin sawrkar khawmin SOP ni khat ni zan el khawm khan a hung insuo nawk ta a. Inkhawm khawm hi ei inkhawm zawm thei ta dim ti hiel khawpin a hung um ta a. Mi 20 neka pung phal nawk ta lo ti a na. Khawpui lien lemhai chun lockdown an puong ta a. New Delhi khawm vawizana inthawkin lockdown an puong ṭan a. Chuong ang bawkin, Maharashtra ni sien, state dang danghai khawm a na. Chun tun eini Manipur khawmin state danga inthawka hunghai hi COVID negative result a khawm a awlsam pa RAT ni ta loin RT-PCR test ngei. RT-PCR test chu second a naw leh minute sunga a result suok pa kha ni ta lovin laboratory ICMR approve ngeia thawna kha result negative kha ti a ni ta a. Chun tuhin ei hriet nawk ding chu a hung danglam nawk ding a na, Manipur-a RT-PCR ei thaw khawmin kha COVID hri kha ieng ang strain am a na ti chu hi hri khi a chalak a, a chi an thlak danglam a ni chu. A coating hai, a protein layers hai. Chuleiin ieng ang genome am a na ti man dawkna ding khan tun chu chu ei sample lak hai khawm hi a hnai taka Guwahati thawn ding ti a hung ni nawk ta pei a na. Chuleiin ei fimkhur a ṭul a nih. Chuonghai chu ka hril ding an chun tam taluo hun raw se. Chu taka chun iem einin chang ei lak ding. Pakhatna a chun COVID-19 behavior changes hi ei pawm thiem a ṭul a. Chu chu a pakhatna social distancing. Vawizan hin a dan taka chu hmangaina leia ei insuona hi hi ba phal ta lo a nih ei um khawm hi. Maw, chuleiin a thei china chu distancing ti a nih. Chu khawm chun distancing ei nei lai zing khawmin mask bun ding ti a nih. Mask hi a bikin ṭhalaihai lem chu ei inthlada em em a, vai le Muslim hai khawmin an inthlada a. Chun eini khawm ei inthlada a. Hi mask ei hmang hi eini ei himna ding chau ni loin i kawl le kienghai himna ding khawm a nih ti hi ei hriet thar nuom umin ka hriet a. Chun a dawt nawka chu eini ei culture reng reng chu inpantu, Annawleh sin thawna khawm nuom nuom thawtu ei ni leiin, kut hi thienghlim tawka, kut hi thienghlim tawka sawpfai ngun hi a poimaw a nih ti hi ei hriet ding a nih. Tulaia Manipur-a a pung hrat em em a. Khawpui pu dang chu ti ta naw ngei ti. Kar khat, kar hni liem hma khan Manipur status chu COVID-19-a zero status-in ei um a nih. Vawisun chu um di chu, vawisun zing tieng dar 8, dar 9 chena result suok dungzuiin hi kar hni khawm la tling hma hin 296 positive ei um hman a nih. Chun vawisun khan pakhat a thi nawk hman a nih. Chun eini state sunga bureaucrats le minister hai khawm tam tak tuhin active-in an um a nih. Vawisun khawm khan chanchin lo hre in ta maw, bureaucrats chu mi panga lai an positive a, chuong lai chun ei CS lem chu a critical, a serious taluo leiin airlifting-in New Delhi tieng Trauma Center an ṭhuoi ti thu ei hriet a ni kha. Maw, chuleiin hi COVID hin mi hausa, mi pasie, lekha thiem, lekha thiem naw thlier bik a nei naw a nih. Tuta strain thar lem hi chu hril dana chu ṭhalai lai a nasa zuol ti a nih. Tuhin Manipur-a JNIMS-a kan ruolhai le chanchin hi in hriet po zing a na. A tam lem ICU le isolation-a COVID care-a umhai khu ṭhalai deu vong le naupang an ni an ti chu. Chuleiin tuta strain thar lem hi chu ieng lei am ning a ti aw ti ka ngaituo chun ṭhalaihai hi ei zalen a. Chuleiin a hrik hi ei kai awl bik a nih. Chun chuleiin ei fimkhur a ṭul a. Chun tuol suok chak lo khawm a kai an um tho a nih. Chu umzie chu a zu pantu le a zu lengtu an ina zu luthai kha a positive COVID hrik paia zu leng an um tina a ni chu. Chu umzie chu mi ina leng khawm hi fimkhur a va um ta lawm lawm de aw ti thei dingin a um an ta. Maw, chuleiin a hrik phur luttu khawm ni pal ei ti ti khawm inlau a um a nih. Chuleiin nasa nawk zuolin ṭhang la dingin vawizan hin ka hei fiel nuom tak zet cheu a, an hnu hma hin. Hi keini sungkuo khawm, kei hi lai hin ka um a, thei tawpin COVID-19 dona hma ka lak a, ka staff hai le. Chuong lai zing chun ka u hai hin an nel a. Ka u Ruolkhumlien hi a fimkhur a, ina khawm an hung suok tawi hle sung khan keini kan zu leng khawmin mask hi a thaw ding a ni chu. Chu umzie chu ama khawm khawlaia a kai am a na ti khawm ka la sui thei naw a. A inlenghai a inthawkin amanih, annawleh a nauhai sin thawna leia an zu suok a, an hung kir huna an kai amanih ti khawm hriet thei an ta naw nih. Chuleiin ei khawtlang himna dingin ṭhang la nawk ei tiu. Manipur khawm hi tawite sungin a hung burst ding a na. Churachandpur hi a hung burst ngei ngei ding a na voi khat chu. Chu huna Churachandpur lem chu ei tep ta zet hlak hi maw. A hung burst phat chu chu ṭhang ei lak hman naw ding a nih. Ei condition hlakin tlin lo maw, pachite tak tak, ICU private-a, sawrkar hlakin ICU a rei reng a ramin mi provide neng naw nga ta. Private center sei zawng hlak ei ta, a na chu hmu nawk naw ngei ta, mi hausa san reserve nawk an ta. Sum le paina harsa hung ti nawk ei ta. Maw, chuleiin fimkhur nawk zuol ei tiu ti hi ka hei incha nuom cheu a, eini Sielmat khaw sung chu. Chu laia ei him theina ding chun COVID a hung um hlim khan a damdawi iengtik am suok a ti aw, iengtik am a damdawi hmung a ti aw ti kha ei ngaituona lien tak a nih. A damdawi a hung suok a, inkap lang iengtin am um ka ti aw, chi um dim aw, ka thi dim aw, lungril a hung nawk nghal a nih. Tuta Manipur-a COVID damdawi ei hmu hi ei vang nei a, Covishield a na. Hi hi trials a poimaw po po fe thleng a, sawrkarin a hung approve Covishield kha ei chang lo a, ei vang nei a nih. Chuleiin ei renga ei him theina ding chun hi vaccine inkap hi a nih. Tuhin sawrkarin kum 45 chungtieng chu free-in kap thei dingin a ti a. Health institution haia. Churachandpur-a khawm hin kap zing a ni a. Chuleiin chi naw ro, kei khawm second dose ka kap an ta a. Hi first dose kap khawm iengzam an um a. Keini sung lem chu Pathien zarin second dose iengzam an kan inkap a. Ka u Ruolkhumlien hai sung kha inkap dingin kan ti a. Sin an buoi taluo a, an suok hman naw a. An inkap hman naw nih. A thi a hriet char a, a ruol le pai haiin an mi indawn rawn tak chu vaccine kha an kap hman naw nih a ti, ti kha a ni deu vawng a ni chu. Chuleiin vaccine inkap hi ei himna ding a nih. Sun lam zawng naw ro. Vaccine kap leiin chu pa chu nu chu kha lai khan a thi. Proof pakhat khawm a um nawh. Mi nuoi khat inkap a, pakhat pahni an lo thi chu ei ngainepna ni loin a tam lem ei damdawk thei chun iem a poina um a. Chun damdawi reng reng chu adverse effect a nei vawng a na. Paracetamol khawm hi overdose-in, entirnan voi khatin mg 1000 lo fa ang la, i tuor i hne naw a ni chun i thin kha a fail nghal ding a na. Chuong ang chun damdawi reng reng hi adverse effect chu a nei vawng a nih. Chuleiin hi Covid a adverse effect hmasa tak chu i pang a sa met el thei. A second dose chu iengkhawm ka ti ta nawh, keini sung khawm. Chuleiin hi hi ei kap hi ei himna ding a nih. Chu lai chun kan cha nuom chu Sielmat khaw sunga kum 45 le a chungtieng chu hi facility sawrkarin a mi hawng pek hi, hi avail dingin, hi hamṭhatna hi dawng dingin ei rengin ei infiel a. Chu zun kapna ding chun a poimaw pahni a um a. Pakhat chu i mobile number ning a ta. Nangin mobile number i lo nei naw chun i insunghai pakhat tak member-a mobile number kha in register-na dingin hmang thei i ta. Chun a pahnina a chun ID proof pakhat i chawi thei a, driving license i chawi thei a, Aadhaar card i chawi thei a, chun voter ID i chawi thei bawk a, i nuom chun i bank account ID khawm i chawi thei. Ana chu a him tak chu voter ID a him. I Aadhaar ID kha i thawn chun, i Aadhaar ID tuta spot registration an ta a tuin. A hma khan chu health workers hai le frontline workers hai chau phal an ni a. Khawm chu in register lawk a ṭul a, beneficiary list-a khan. Kha ministry a tlung a, ministry-in pass an hung pek a, inkap thei chau a na. Tun chu chu spot i fe la la khan spot registration in thaw thei vawng an ta. Kha khan Aadhaar card-a khan chu i Aadhaar card number kha i thaw khan ministry-a a tlung vawng a na in register-na kha. I private confidential hai po po kha ei Aadhaar-a um vawng a ni leiin Aadhaar nekin voter ID card in nei chun ka advice lem cheu ni raw se. Chu chu ni sien la. Chun an mi indawn rawn nawk pakhat chu Covid vaccine le inzawmin zunthlum nei han an kap thei ding, BP insang nei han an kap thei ding, TB a lo nei nasa han an kap thei ding, awmna nei han an kap thei ding ti hai zawna tam. Chuonghai ta ding chun a ṭha chungchuong a nih. Chuonghai mihai chu Covid hrikin a hne awl bik a nih. Chuong ang natna neihai ta dingin inkap chi a nih. Mani insukmualphona ni loin kei khawm diabetic ka na, hypertension khawm ka na, chun natna dang dang khawm insawiselna ding ei kum i zirin ka nei. Ana chu kan kap a nih. A san chu kan kap khan Covid-a inthokin a mi him thei ti ka hriet leiin. Chuleiin chuong ang natna neihai ta ding chun a ṭha zuol a nih. Nuhmei natna ka nei a na, chu e kha e, kan kap thei ding. Khanghai kha minor khawm e kha e, i mei ti ding e, mani in justify tumna mei mei ni, khanghai ta ding khan a ṭha a nih. Chuleiin inkap dingin ka fiel cheu, ei himna dingin, ei khawtlang himna dingin. Chun an dawt nawk chu tu tu am inkap thei naw ning a ta ti kha a. Tu chena inkap thei lo ding, inkap thei lo ding ti tawp a ni naw a, fimkhurna dingin hienghai hin chu lan kap naw hri hai sien la, amiruokchu an thei tawpin an himna dingin ṭhang la raw hai se ti group hai chu pakhatna naupai lai. A san chu a naupa a khan iengtin am sin a thaw ding hriet a ni naw. A nu a khan chu iengkhawm thaw naw nga ta, a sunga naute ta ding khan ieng ang am sin thaw nga ta ti kha foolproof a la um naw leiin. Chun naute nene na lai nei hai ta dingin. A san chu a nene tui a khan, a naute khan a nene tui a nek khan hi damdawi hi iengtin am reaction um a ta ti kha research proof a la um naw leiin a na. Chun allergy nei hai. Hi lai hi ni a poimaw ka ti chu. Allergy ta, kei hi allergy nei hlak ka na ta. Mi po po hi allergy nei vong ei nih. A ṭhenin lunghmet allergy ei nei a. Maw. A ṭhenin artui an fak a allergy an nei a. A ṭhenin damdawi pakhat an fak a le allergy an nei a. Kei khawm sulfa allergy nei ka na. Chu chu, hi taka allergy a ti tak hi chu, thipui khawp allergy thil ieng ieng khawm a thaw thaw a fak fak hai allergy nei ti hai kha a ni deu tak a nih. Chuleiin particular pakhat chau nei a allergy nei hlak ka na ti e kha e ti kha sunlam a tling naw a nih. Awle, chun a dawt nawk a. COVID-19 inkap hai khawm, vaccination nei ta hai khawm, news a hai hmu ni. Maw, ni khat ni lai khawm khan doctor 27 COVID positive, damdawi an inkap hnungin an hung positive an ti a. An dik. Amiruokchu hi lai hin ei hriet ding chu, hi COVID-19 vaccine inkap khan, i inkap zo ni 14 a khan antibody i sunga kha hrik that theina ding, lo dona ding sipai an insiem ding an ta. I immune system a khan, kha khan an lo do pek ta ding cheu. Chuleiin COVID-19 vaccine inkap ta, COVID an positive nawk ei ti khawm hi an ni ta ding chun an him a nih. A san chu an lo inkap ta, antibody um ta leiin thipui khawpin an na ta naw ding. A hrik kha an do pek ta ding. Chulei tak chun a nih, COVID-19 damnaw hai treatment hi plasma. Maw, ei thisena, hmu min ta, thisena a chunga a fihlim a um kha. Kha plasma kha COVID-19 hai ta dinga treatment a nih. Kha kha mi taka inthokin COVID-19 chu kha thisen kha mi naran thisen el ni loin COVID-19 lo positive hai ta inthokin an lak an kap a nih. Chu umzie chu kha plasma a khan antibodies hai a um leiin kha natna COVID a na pa kha sunga an hei kap khan kha plasma a antibodies hai khan kha COVID hrik hai kha an do pek a ni chu. Chuleiin plasma inkap a dam an ni tawl a nih. A tam lem mi ropui mi hausa hi. Eini hai hi chu chu lo nei la khawlai inthokin a mi plasma a sing tel ma nei hmu ding. Maw, thil harsa a nih. Chuleiin tak chun a nih, COVID-19 vaccine inkap hnunga i lo positive khawma i himna ding a nih. Chuleiin a tawi zawngin ka hril a na, hriet ṭul in nei chun min dawn unla, Churachandpur-a hin kap zing a ni a, hmun hnia an kap a. Chun keini Pherzawl District-a HSA hostel-a office kan nei leiin sun kan kap bawk a. Chuleiin an kap nuom taphawt hai chu spot registration an ta, a harsa naw. Nakie chu COVID vaccine inkap certificate nei naw hai chu inzin khawm phal naw hun a la hung um ding. Chun sawrkarin hung thlur a ta, sawrkar sinthaw hai COVID-19 vaccine inkap naw hai chu mi hrisel loa an ngai leiin an sawrkar sin khawm bang hun a la um ding. Suktawp pek hun. A poimaw ta khawp el. Sawrkarin tun chu Anganwadi workers hai lem chu an inkap naw chun sun lam an nei a, an inkap naw chun sinthaw thlak an ni ta naw a, an incentive hmu ta naw ni hai ti hi lan ta. Chuleiin vawizan hin unau dit tak hai, ei veng ei himna ding le nang le i sunghai in himna dingin hi COVID-19 vaccination hi la seng dingin ka fiel cheu a, chun inkap hnung khawmin fimkhur dingin kan cha bawk cheu ni raw se. Ka lawm e, chu chena chun hun raw se. Awle.